Муркаш тӑрӑхӗнчи Калайкассинчи Андриян Николаев ячӗллӗ шкулта Чӑваш ачи чӑвашах фестиваль иртрӗ. Ӑна Раҫҫейри вӗрентекенпе ӑс паракан ҫулталӑкне тата республикӑри телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне Иван Яковлев педагог ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пуҫаруллӑ Калайкассисем ҫак фестивале ҫиччӗмӗш хут республикӑри пултаруллӑ ача-пӑча ушкӑнӗсене пуҫтараҫҫӗ. Ӑна кӑҫал та Вӗренӳ институчӗпе, Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗпе, Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле йӗркеленӗ. Хальхинче кунта ултӑ тӑрӑхран 200 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Пирӗн тӗллев, паллах, пурин те чӑваш чӗлхине упраса малалла аталантарса пырасси. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш халӑхӗ питӗ пуян хӑйӗн чунӗпе, хӑйӗн йӑли-йӗркипе, хӑйӗн юррипе, ташшипе, хӑйӗн чӗлхипе. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакна ӑрӑван ӑрӑва малалла аталантарса пыраҫҫӗ. Ахальтен каламан пирӗн Иван Яковлевич Яковлев чӑваш вӑл чӑвашсен ҫӗрпен юрӑ, ҫӗрпен тӗрӗ, ҫӗрпен сӑмах ҫӗршывӗ тесе сӑмахӗ те янратӑр, юрри те юрлантӑр, ташши те ташлатӑр. А чӑваш тӗрри кунта пӑхса куҫ савӑнать. Пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр, чӑваш ачи чӑвашах юлтӑр. Фестивальте тӗрлӗ енлӗ конкурссем пулчӗҫ. Вӗренекенсем те, вӗрентекенсем те хутшӑнчӗҫ ӑмӑртусене. Тӗслӗхрен, «Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн» тупӑшура кӗҫӗн классене ҫӳрекен ачасем тӑван халӑхӑн вӑййисене, йӑлисене кӑтартрӗҫ. Яковлев ҫулталӑкӗ пулни ҫак шкулта палӑрать. Мӗн ҫапла калап-ха, чӑваш ачи чӑвашах вӑл ҫуралсанах чӑваш ачи апла пулас-тӑн. Эпир ҫакӑнта халь хамӑр кам пулнине, тӑван чӗлхе мӗнле пӗлтереслӗ пулнине палӑртма пуҫтарӑнӑпӑр. Тӗрӗссипе каласан, эпир те сирӗнпе пӗрле савӑнатпӑр, мӗншӗн ҫак шкулта ӗҫлекен директор та, вӗрентекенсем те тата эсир те тытса пыратӑрах чӑвашлӑха. Вӑй вылянӑ вӑхӑтрах ачасем чӑвашла епле калаҫни те палӑрать, артист ӑсталӑхӗ пурри те сисӗнет. Тӗрлӗ ушкӑна пайланса ӑмӑртни те вырӑнлӑ. Вӑтам классенче вӗренекенсем, сӑмахран, Сар ачапа сарӑ хӗр номинацире тӑван халӑхӑн историне, культурине, чӗлхине, йӑли-йӗркине мӗн таран пӗлнине ӑс-тӑн вӑййисенче палӑртрӗҫ. Пӗринчен тепри маттуртарах, пӗринчен тепри хӑватлӑрах, ташлама та, юрлама та ӑста, халӑхӑн сӑнарлӑхне те вӗсем чухлаҫҫӗ, вӗсем халӑхӑн чун пуянлӑхне те сцена ҫине кӑтартрӗҫ, фольклор вӑййисене те, халӑх сӑмахлӑхне те, вӗҫевлӗ сӑмахлӑхӗсене те питӗ ӑста. Хам паян пӗлменнисене те нумай пӗлтӗм, туйрӑм, куртӑм. Ачасем савӑнтарчӗҫ чӑнах та. Чӑвашла калаҫакан, чӑвашла юрлакан, ташлакан ачасем питӗ нумай иккен. Вӗсене ахаль чухне курмастӑн та-ха, мӗншӗн тесен хулара Шупашкарта пурӑннӑ май питех курса каймастӑн пӗчӗк ачасем чӑвашла калаҫса ҫӳренине. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнтарчӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем пур-ха, вӗсем ӳссе ҫитеҫ, вӗсем те аталанӗҫ, вӗсем те пирӗн халӑха малалла ҫӗклесе пырӗҫ тесе шутлатӑп. Вӗрентетпӗр чӑвашла тупӑшура вара чӑваш чӗлхи вӗрентмен вунтӑватӑ педагог кашни хӑйӗн предмечӗпе чӑвашла урок ирттерчӗ. Математика, физика, хими ӑслӑхӗсене тӑван чӗлхепе ӑша илме пулать. Иртнӗ ӗмӗрте пӗр тапхӑр ҫапла пулнӑ та. Иван Яковлев ҫулӗпе эпир те утатпӑр темӑпа иртнӗ калаҫура чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем ачасене тӑван халӑха юрӑхлӑ ӳстерес тесе ӗҫлемелли майсемпе меслетсене сӳтсе яврӗҫ. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисем нумайӑн. Дипломпа парнесене тивӗҫни мала тухнисене татах та хастартарах пулма хавхалантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.